Amigos, ¿cómo están? ¿Qué tal su día? Espero que les esté yendo muy bien. El día de hoy les traigo un pack de efectos para sus videos, que pues en sí son un total de 10 explosiones, como lo dice el título del video. 10 explosiones o efectos de sonido para tus videos o producciones, de uso libre para pues lo que tú quieras. Y bueno, como ya sabes, el link de descarga está en la descripción del video. Espero les sirva y le saquen provecho a este pack de 10 explosiones. En la caja de comentarios les voy a dejar un par de temas para que pues bueno, ustedes me ayuden a elegir o voten por qué video les gustaría que subiera yo en la próxima semana, porque pues bueno, somos poquitos pero ruidosos en el canal. Hay varios suscriptores que me han pedido ciertos temas, así que pues bueno, yo he decidido dejarlo a votación de ustedes, así que pues me ayudarían mucho si me dijeran qué tema les gustaría que subiera yo en el próximo video. Gracias por tu visita. ¡Hey! ¿No te has suscrito al canal? ¿Qué esperas? Suscríbete, pícale a la campanita y espera más material.